Шупашкарти ДОСААФ шкулӗ 75 ҫул тултарчӗ. Ҫак вӑхӑтра унта 50 пин ытла ҫын автомобиль прави илнӗ. Паян вара кунта 185 ҫын пӗлӳ пухать. Вӗсенчен 80 проценчӗ ҫар комиссариатӗнчен янӑ каччӑсем. Ҫавра ҫула шкул мӗнле паллӑ тунӑ пирки пирӗн сюжетра. Шкула 1946 ҫулта никӗсленӗ. Ҫӗршыва ун чухне водительсем питӗ кирлӗ пулнӑ. Паянхи кун та вӗренӳ заведенийӗн пӗлтерӗшӗ чакман. Кунта ӑста водительсене хатӗрлеҫҫӗ. Коллективра кунта пӗлӳ пухнӑ Раҫҫей Геройӗпе Евгений Борисовпа тата тӗнче тавра ҫул ҫӳревре пулнӑ Павел Ивановпа тивӗҫлипех мухтанаҫҫӗ. Шкулта халӗ 34 вӗрентекен ӗҫлет. Пирӗн патӗнче паянхи кун питӗ нумай ҫамрӑк ачасем военкоматран янисем вӗренеҫҫӗ. Темиҫе категорисемпе вӗрентсе кӑларатпӑр та вӗсене 5 уйӑх хушшинче салтака ҫара вӗсем каяҫҫӗ служить тума. Ку ҫулхи планпа пирӗн 300 яхӑн ача вӗрентсе кӑлартӑмӑр. Пирӗн паянхи шкулта хулара эпир эпир анчах салтак валли хатӗрлетпӗр. И республикӑри планпа пӑхсан та 80 процентне республиканский планран призыв валли хатӗрлетпӗр пирӗн патӗнче ҫак школта. Шкулӑн вӗренӳ бази пуян. Кунта вӗренекенсем валли 47 техника пур. Вӗсен йышӗнче мӑнаҫлӑ Уралпа Камазсем те, ҫӑмӑллисем те. Техника енчен кунта кашни ҫул ҫӗнӗ техника улӑштарса тӑраҫҫӗ. Киввисене сутаҫҫӗ, ҫӗннисем илеҫҫӗ. Техникӑсем вансассӑн хамӑрах майласа тӑратпӑр. Дмитрий Яковлев сакӑр ҫул ӗнтӗ водительсемпе практика занятийӗсем ирттерет. Кашни ҫулах 70 ытла ҫынна вӗрентсе кӑларать. Вӑл ҫар машинисемпе ҫӳреме хӑнӑхтарать. Чи йывӑрри сыхласа пыма курсантсене, чтобы вӗсем кӗрсе ан кайччӑр ытти машинсем ҫине. Ҫул ҫинче пӑхса пырас пек вӗсем хыҫҫӑн. ДОСААФ шкулӗ Ленин районӗнчи мӗнпур шкулпа ҫыхӑну тытать. Тӗрлӗ кружокпа клубсем йӗркеленӗ. Вӗсенчен пӗри – «Юный патриот». Ҫак клуб пулӑшнипе ачасем малашне хӑйсен пурнӑҫне тинӗс флочӗпе те ҫыхӑнтарма пултараҫҫӗ. Патриотическое воспитание молодежи заниматься да пӗтӗм тавралли шкулти ачасем пирӗн патне килеҫҫӗ, пятидневные сборы ирттеретпӗр кунта, пӗтӗм вӑл укҫасӑр. Самое главное, ачасене хӑнӑхтаратпӑр патриотизма, хӑйсене кам вӗренӳре, соревнованисенче лайӑх ирттерекеннисене суйласа илсе оргкомитетпа кашни ҫул пӗр ачана Артека икернелӗхе канма яратпӑр. Юбилее халалласа шкул территорийӗнче уҫӑ музей йӗркеленӗ. ЗИЛ ҫыралҫиччӗ е халӑхра Захар ятлӑ машинӑна вырнаҫтарнӑ. Ку техника хӑй вӑхӑтӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи хыҫҫӑн халӑх хуҫалӑхне ура ҫине тӑратма пулӑшнӑ. Питӗ мӑнаҫлӑ та чӑтӑмлӑ пулнӑ. Ун пирки ҫамрӑк ӑру пӗлме тивӗҫ. Уявра ӗҫре палӑрнисене ДОСААФ шкулӗ 75 ҫул тултарнине халалланӑ медальсемпе чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Михаил Солин.